Yo, mi a di great Gully Bop deh yah so. Mi a bring him from day one. Mi a di great Gully Bop. Yeah, Gully Bop. Gully Bop, talk. Talk, mi boss. Alright, talk, mi boss. Up, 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 up. Good. Oh, di great Gully Bop. Wah yuh seh? Pay mi 27 pound fi see di boss. Yeah, man, come, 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 after party, we have a party too, man. Come on, man. We have to move out like cold. Yeah, man. Oh, yes, sir. Cold, yeah, so unu steeze di cold, yuh know, man. Wah yuh talk bout? Oh, yeah, di great Gully Bop. When I pay mi 27 pound fi see him, mi nah left. Yeah, for real. Nah left. Di man pay money fi see mi and mi and him a par, go down pon di drive right now. A mi and him. After party. From day one, mi a bring him. Mi nuh respond. Fire brigade have to come inna England. Alright. Bop, bop, bop. Yeah. Bop, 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 bop. Gully Bop powerful more Michael Jackson. Jackson. Bloodclaat, Michael Jackson, him powerful like mi wouldn't dead. Okay. Yuh hear dat? Yes. Right pon social media. Di man from di gully to di money. Right away. How do some people social media, Instagram burn up? Right inna di good old Brixton. Which bwoy inna Jamaica can come a England come do dis? No, no. No bloodclaat. Outer, outer, outer road. Outer road, outer road, outer road. Seller. Blood.